Ay, kon. Ay, lumili po tayo nakalaki. Billy. Yellow Billy. Yellow Billy. Kalaki-laki. Yellow Billy. Laki. Ayan. Got the belly. Yellow Billy. And the belly. Kalaki-laki. Oh, dali siya sa worm friend, oh. Sabi ko sa'yo, eh. Tagi na kalaki. Yellow Billy. Kalaki-laki. Kalaki-laki. Uy, Yellow Billy. Dali siya sa ano, basta ganun hatak lagi, ulit. Yellow Billy na naman daw. Hmm? Sakto yan, dako na. Kasi 45 cm lang ata eh. 30 ano lang. 35? Sobra na yan. 45 na ata yes. Yellow Billy. Form na yan.